Nyob zoo tsoom phooj ywg sawv daws, kuv txoj movie muaj lub npe Laus lawm hais tsis tau neeg hluas no na, thiab nyob rau hauv zaj movie no hais tias neeg laus txhob hais neeg hluas no na. Sawv daws nrog kuv saib tau na. Me nyuam no mas neb nyob tus tuaj ces tuaj sib ntaus tej no li. Nyob pem lub zos, lub zos lawv hu tias Hav Zoov na. Hav Zoov no. Kuv los, kuv tes kuv nyob lub zos nyob puag nram kwj ha li xwb na. Kuv lub hu hais tias Nkaj Li Nkaj Ntsuab. Pab kuv tag ntaus tus Hmoob li kaum hniav dam lawm. Tiaj moo kawg koj tuaj lig zog na, tsis li mas kaum hniav dam kiag tus no na. Ntsoov na. Ntshe. Tham hluas nkauj di. Tham hluas nkauj zos di. Kuv koj niam laus, tsis yog siab. Koj puas xav los koj niam txiv kuv. Lawm ua tsi? Ua cas tej no nkauv nkig nkag nkig nkag no, koj tau saib ces tub hluas no nyob no sav. Nyuj twm sib nraus na ha. Ua cas koj nyob no na? Me tus Hmoob sib ntaus, ntaus kom nws hniav lov nws khiav nrad os. Tsis xav xis li. Neb nyob qhov twg tuaj cas ntaus tej ntawd tuag tag li a. Ntaus tej no mas cov npau tag li os. Kuv tsis mus saib tus tub hluas no saib ua cas, ua cas niam ntaus rau kuv hniav dam tag tab sis tuag xwb, cov tus laus no. Koj niam yawm laus los khoom kuv, kuv thiaj tuag, kuv tsis tuag. Ua cas mas yus mam cas yuav mob tus luaj thiab. Tej no yog leej twg ne? Tub, koj nyob qhov twg tuaj? Hniav tej no dam tag si na. Cov me tub no mas tsis xav xis los. Yog tuaj mus dab tsi cas ua li ko? Sawv, sawv puas tau no, tej yawg tes muaj mob duav thiab tes ua yog cov niag laus no tes yeej tsis tshua muaj zog. Peb cov laus no tes yeej tsis tshua muaj zog. Ua li hais kuv tej tes sawv duav tes thaum luag tes sib sib ntaus tes mob duav dhau. Ua cas nej sib ntaus na? Koj pom tias tuaj txog wb mus tham hluas nkauj ua ke na, tiam sis na nws tsis mloog kuv, nws cia li kaug nrig no kuv cia li kaug hniav pawg tag na, ntsia na, kaug hniav na, ntsia na. Loj koj pab tag na, es thaum tham hluas nkauj na, kuv kom nws tsav kev nws tsis tsav, kuv cig nws xwb tiag. Ua cas ua li koj mas tsis zoo sib hais, tej niag me nyuam no mas Nej nyob tus tuaj na, ces tuaj sib ntaus tej no li. Nyob pem lub zos, lub zos lawv hu tias Hav Zoov no. Hav Zoov no yog. Kuv los, kuv tes kuv nyob lub zos, nyob puag nram kwj ha li xwb na. Es nej lub npe hu li cas na? Kuv lub hu hais tias Nkaj Liab Nkaj Ntsuab. Nkaj Liab Nkaj Ntsuab no. Yog laus laus ntag, yog tsis tsis paub li os. Tes nyias mus nyias, tsis sib ntaus mas. Ua li yawm laij, thov txim na, kuv mus. Tsis thov txim thiab. Koj tes mus tsuag koj hniav dav tas. Koj tsis pom tus koj hniav dav koj tsis coj nws mus thiab. Me tub, tsis txhob ntxim li lawm tej niag Hmoob ntawd mas Hmoob koj tus tuaj na. Thov me tub, thov, kuv tsis hais, thov. Ua li, puas tas kuv ntaus tus Hmoob koj hniav dav lawm. Thiaj moo kawg koj tuaj lig zog na, tsis li mas koj hniav dav kiag tus no na. Ntsoov na. Ntshe.